Sari kaham jotono, tini hinkhe sarini simi se ang chengsio. Tini hinkha hinkhe sabo si nogo phainai no phunuknai hinkhe kisisa ang ri swngmani, uskango swngmani video rwjaya kho abo swngwi paikha, tabuk ang bwthai sai tongo, abo kisisa phunuk rwnai hinkha hinkhe ri sukmani khoroksa rohormani abo kisa phunuk rinai, mane borok to phunuk liya, rohormani sukmani simi kisa phunuk rwnai hinkha hinkhe sabo phainai tongdi. Chini nogo tini sabo phaiwi malai laijak kha, taisa tini haini hai nai tongdi norok. Kwrwngwi tongdi, puilani simi paithak jora nai tongdi, hinkha hinkhe se nugwi manai norok sabo phai. Abo bwthai sai tongo. Abo bwthai saibai kha, tabuk nal sai tongo. Tai kong charta saikha. Ek, dui, tin, charta, ma tinta ordek saikha. Tai thaisa tongkho, kobo simi tongsio thaisa. Ang hinkha hinkhe kwcharni simi saio do, norok bomtwi khe sai kisa comment khai sabaila. Hinkha hinkhe iko mo hai same to same wngnai abo. Obo to bara wngkha ta. Omo hai same to same wngnai abo. Omo hai same to same wngnai abo. Iko design bo same to same iko. Swngmani rok same to same. Oro khe white rijak ta, omo khe white bai rijak ta, oro khe yellow bai rijak ta. Hinkhe o design wngnai to same to same. Rai rai. Hinkhe kobo. Obo hinkhe to logwi thangkha takmani hinwi se abo. Mane khaksa mana rwkha ta rasugwi. Chini nogo sabo phai gana di kom mwnai. Kok sai khna gari mwnai. Tini bai noro phaimani bai bai malaina bagwi khatangkha ang khe 2 mas kakha bai. 2 mas kakha bwle paka phaimani. 2 mas swkang bai noro phai berai thangmani hinkhe khatangkha bai malaina phaikha. Hinkhe norok bo bai ni channel o kwtal wngwi tongkhe like, share, subscribe khe rwdi. Hinkhe bai to rignai ni video mang swrwngo bini channel o norok nukna. Hinkhe bai ni norok mane rignai naithokjak hwnkhe bai no order khai ta rwdi. Buino norok naithokjagwi abo hai nana muchung hwnkhe bo norok bai no customize khai rimano belai kheno naithok naithok. Norok bo haino rignai ta rwdi. Hinkhe ang specially tini malaina phaimani bagwi hinkhe rignai ni bagwi ma phaijago kha. Hinkhe norok bo saimano muchung hwnkhe bai no comment khai sadi bo tamo bagwi hai bahai bahai hinkhe bai no sai khna rwgwi. Tata. Iko, bwrwi naithok si nogo phaijak tini. Ramjak lomwi kot beltal kahim thok tongo. Kokhle nwng bo mano. Am hain chibi abo camera bo hai. Ungko chwng, bai kaham ase. Chwng ungko bo bai berainani hinwi haiman ta hwnkhe tabuk bini nok bai, iko bai ni nok khe gana gana bo khe baswi no bai kwlaio mwnai. Norok bo nukha ani thangnai video rogo. Hwnkhe ang waisukro horo bai noro haima se, mane khe horo haiman bagwi salo sini manliya bini nok se lai thangkha. Gosnai bo lai thangwi sao, oi, baswi nok lai thangnai. Hwnkhe tini hinkhe salo sokpaikha, puila hai mani nokha horo sokpaimani bagwi. Hwnkhe chwng tak tak salo hai khe nok hinijak, hwnkhe taisa phailai biscuit barwi, pura dogan sokhe dogan nang, nang nai mana ri ri kwtal kwtal. Hwnkhe chwng puila hapaima se, o bai ni swi kutu o, oko swngwi tong khe ba chwng hapai rakliya. Hwnkhe bai bo puila ang nogo tongphuru call khaikha bai no, hwnkhe mui masing khak tongphu. Hwnkhe bo khe aswk doti chwngno sokpai glak hwn tongmani. Hwnkhe chwng sokpai rw phaikha hwnkhe ba bini phone logi twijaya ta, hwnkhe bai bai hinwi nukha, hwnkhe ulo khe bobo gate jora hai na phaikha, hwnkhe chwng khe direct haprakya bini swi pura kotorma. Ekdom. Haibai niyom se omo do, hwnkhe tokhon haino swng ta swiba. Wale ware jat haiphano norok o sini chehra nukha hwnkhe mane ware ware tongjak do nong ta swi phunukha nang bai ni swi pura. Borok ma khe maya khaio swino. Hwnkhe o swino borok nokhola khai tonma se sponge saka sa asuri tono super ni amtwi sponge. Aswk maya khai mar. Iko naidi omo khe bong kutu. Ekdom sponge saka muthui tono. Ei yang nahare. Iko nahaka mo aswk kok bujo mar tongo. Hwnkhe yang bai ni khum rok thas thas khe kaijak rok tongo. Hwnkhe norok nugwi manan bai ni oro berai phai te norok rignai rok tangna muchung hwnkhe bo. Mwnai phaimani bagwi belai belai khe hambai, bo phaikha hinkhe ani belai khe lucky wngo. Aswk khe call sokpaio, rignai nanani hinwi. Number rikha hwnkhe call khaijak kha ta. Hinkhe mwnai phaikha hinkhe, mane ani bagwi khulugo ta. Hwnkha hinkhe subscriber aswk bai bo ma kok kwrwng se, kok kwrwng. Kok kwrwng hinkhe waisa phuru phai phuru to kumui bai malaikha, hinkhe tini hinkhe kumui bai malailiya bo, oino jaga samung nang tham paikha hwnkha ba. Hwnkha khe norok bo bai ni channel o kwtal wngkha hwnkhe subscribe khai di, tei norok koi di kumui bai video rogo kar di hinwi, hinkhe kumui no khe bo ba aswk phunukya samung pailaiya bwla borok bo. Bo bo rignai rok tangna mang busy. Hwnkhe ang bai ni video o somoi kwrwi ni bagwi mane aswk phaikhe matro naijakya, naijago bisi naijakmani hwnkha hinkhe bo live phai phuru kok samani reply rwmani ang aswk aro nangjago pura. Hambai, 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 mwnai no belai khe bwrwi naithok, bono belai khe hamjago ang. O ma, bai tei haiphano kok kwrwng bai. Wngkha norok bai no nukha hwnkhe ekdom mane real o naithokjak do kuchuk kotorma hwnkhe bini bwsa se tabuk college o pori tongbaikha. Hwnkhe mane ang khe bai no puila nukphuru uansuk tongo do, mane bwsa chwrai chwrai wngna hinwi ko borok swk phano chwngna hin tong ta, teisa chwrai chwrai wngna hin tongo do. Amse wngkha bini bwsa borok pori rok hinwi chwng sinilaikha hwnkhe ba ma swngkha hwnkhe ba. Bai sai khna rwo, mane college o kai tongmai kha, hai rai hinwi hwnkhe ang, o, hwnkhe bai no masa kha, o, bai nwng doti kaijak khna, amo bagwi nini bwsa. Sikla siko bai pura, hai phano. Bwrwi ma naithok. Kumui bo bono makhano maya khaio pura kumui, eko, no ang mane bazar rogo nugo, hai phano bai bai nugo. Hwnkhe aphuru kumui bai bo bong nogo puila phai phuru tei bongni kok salaima rok nukha, hwnkhe ang buji mankha chini kumui bo bai no markhan hamjago kumui no. Makhan bono support khaio, vlog khaima jaga rogo pura ekdom ang aphuru nugwi ekdom mane bai kwpal kaham no kumui aswk bono maya khaino uansukma tongo ta. Tata chwng thangsinai. Nuk mankha norok mwnaino, norok borom kotor hinwi hinmani, bo borom kotor ya, belai khe borok kaham. Norok bo malai naidi, bo malai khe hwnkhe se sai manai, bo bini le subscriber kwbangma, bo aswk jotono ni reply rimani, aboni bagwi se norok bono borom kotor hinwi hino, bo borom kotor ya, belai khe borok kaham, bwkha kaham se bo. Bai bo kok kwrwng se mai phano. Kok kwrwng ya. O, thana nai tong lai khe borok tabuk khe. Wai, nwng blue colour swnam man blasa. Amo ang mwnai ni si. O, hwnkhe nwng obo number swnam haya ko? Ye, omo number ma kaisa sky ko. O. Obo bo battery bai swnam blasa. Battery bai bai abo thok ko. Tei kaisa khe battery bai da abo? Nang bo thong bole besta. Ni kumui sa hwnkhe ba bo battery bai swnam na hinai. Battery bai sol nai ja. Sa bai sol ka ta hwnkhe bo hasal twi rok nukho na. O. Iko bini scooty kwtal. Bwswkno ha kaimani mwnai? Omo ko bini dam hwnkha 97. Hwnkhe, ui, chabi de hwnkha. Dajakna naidi. Bwrwi bo naithok, scooty bo kwchak, belai kheno mwchang kha nang bai. O, scooty je kwtal paimani, sujaya kho. Suya kho? Aswk mang da, beng khana kisa. Yang twi thangmani, yang twi thangmani, nwng bera jani kha, belai khe bwrwi naithok, da to scooty kwchak. Thani. Thani hindra kini. Takle sini kable na. Bo gari bathak se tongna. Abo tamjani sana min pogwi thaka. No nukha pogwi thang pogrok. Nwng le tam nervous ma tong ang se. Ang se hindra kini. Nwng le te no le swngjak agino. Ani ko bwrwi naithok sinogo phaijak tini. Bwrwi naithok ya pura. O gari khe bini sini la. Ki kirijak nwng gari no? Kirijak ta driver kwtal se. Kwtal diba na? Iko thangka tata. Thanglai borok sinogo phaimani. Kok kwrwng belai khe bo. Tabuk khe borok thangwi pai ang ri subui tongo. Ri phapat subui rohor sinai. Nugwi mankha norok tabuk bo subui tong ang. Obo ri subui yakui rohorna nangkhe abo nokni borokno se rohorjaknai iko kisa miliya abono nokno phapat phunugwi tongo ang. Miliya no bahai khe sub khe puila subui baidi ulo se radi. Nugwi mankha norok tabuk ang ranai bono subjak akojak se tabuk ranani nai tongo. Rai paikha hinkhe ang kwbangma rana nang hinwi tongo, aswk kwbangma to rana nangliya. Tophon kisa ma rakha ta. Omo hai khe subui poito se miliya, ang suka ri kokoi khe takjak obo. Kosto wng suku ri kokoi rokno mili rinani hinkhe norokbo nugwi mankha na ang tamo khai tong tabuk. Khe obo khe ani bwsa video chagwi tongo, ang hinkhe rana nai tongo, tei iko tei kisa rajaknai. Oi kom hai khe pura ekdom kokoi ni bagwi iko miliya wng tongo, taboni thik khai tongo ta ang, kom hai khe ma khaio ta. Nugwi mankha na norok. Thik khai tongo tabuk rasinai. Hinkhe obo kisa rajagwi ma khibsinai ta. Aswk to kwbang rana nangliya, ang khe kwbangma rana nangna hai ma tongmani. Aswk to kwbang rana nangliya. Obo norok manya do, obo seleng paijak se subui rohoro ang. Rang rohormani balok kha obo. Hinkhe abo haiphano nongno rohormani phunukjakya kho hwnwi se phunukna naio. Obo manya obo hinkhe to already seleng paikha ta. Hinkhe kwchak bai kuphur hinkhe taklai tongya no nogo horsa rok se ma tonglango. Tabuk tei kangsa tongo kwchak bai kuphur. Abo norok nugwi manai. Abo video si rwjakya kho ang kubuni o rwkha pogwi thangkha ta. Soto rwkha na soto, soto rwjak tongo abo tei kaisa tongkho kwchak bai kuphur. Bye bye jotono no hambai naima.